KS Lian YouTube channel panin ah hong muak kik leuleu i ngei leh, tuni June kha ni 4 ni in ah Zogam sung galvai pawlkhat maw, a diakdiak bel Chin State sung galvai pawlkhat genna nei ni inla, CNF ten ah hih Thantlang kidona pen khelhna khat om ahih manin ah a kidin khawl phot hi cih a genna le Zomi pasal khat Ciau Lui a kanna panin ah tui kia in ah tuni tan ciang dong kimu zo nai lo. Cia kipan hong kahto, khamtung lam hong kahto SAC ten ah Mualpi inn pawlkhat hal cihte genna nei ni maw. A masa in ah i gen masak ding thuthang a pen Thantlang myo kitengna, myo kikapna, kido kikapna tawh kisai in ah CNF ten ah a do suak lo, a zo lo ci ding maw, ahih kei leh a do suak lo ci ding hiam. Amau lam pan Zotung Post ten ah, media ten ah a dotna uh tawh kisai in ah June kha ni 2 ni in ah interview na a nei uh ahi hi. Hih Thantlang kido kikapna pen thanemna tuamtuam le a khelhna pawlkhat, a diakdiak bel thanemna a ci nuam zaw hi in ah, thanemna hangin ah a kidin khawl phot ahi hi ci hi. Hih a gen ahih leh pen a senior Pu Mu makaipi khat ahi Solomon in ah a gen ahi hi. Ko ka hih uh leh pen a kum phial in ah do cih takin ah a kido hi in ah, hih leitang ngahzawhna mate, myo sungah zong galkapte sakhan zong lakzawhna tampi om hi mah leh, i theihsa dan mah in ah pen hih CNA te pen Paletwa, Mindat, Kanpetlet, Matupi lam, Tonzang lam, hi ta leh Kali Kabaw cih khawngah, Magui lam cih khawngah kiom kawikawi ahih manin ah hih Thantlang ukzawh cip nadingin ah pen haksa mahmah hi ci in ah Solomon in ah pulak khiatna nei hi. Hih tawh kisai in ah ahih leh pen Thantlang kap sung peuhmah in ah CNF te pen mundangah buaina om peuhmah lo hi. Thantlang hong zawh pak loh tak uh ciangin ah Tonzang lamah hong let to uh hi bek in ah, hih Tonzang lam hong let khit tak ciangin ah hih Thantlang zong khatvei mah kap kik leuleu. A kap kik uh hangin ah a diakdiak Thantlang le Khalkha kikal a sakhante mahmah zong sum kik uh ci ni maw, SAC ten ah va luah kik zo cih bangin ah om kawikawi hi in ah, hih Thantlang a kap nunung pen in ah bang pen amau thautawi CC sungah a neuneute tawh kap kawikawi, mimal kidong kawikawi in ah, CNA te i makaihna hi zenzen hang CNA te taktak pen tampi tak kihel tuak lo mawk hi. Tua hangin ah zong hih a neuneute zong haksa sa mahmah ahih manin ah hih Solomon i gen dan in ah mundang a pai kawikawina hangin ah a thanemna uh hi zaw lo in ah, amau pen a thahat CNA te in ah makaih ngiat in ah tampi takin va pai in va dopih hi leh pen thu khat in ah, tu in ah a neuneute thautawi kipawlna khat ciangin ah mi 10, 20 ta cih khawng khon kawikawi in ah tua teng tawh kap uh ahih manin ah a thanemna uh zong tampi tak om leh kilawm maw, a mun a bual a, a dote i a gen dan tawh kisai in ah. Ahi zongin ah tuni tan ciang dong pen amau i buaina bangmah, bangci dia hih Chin State sungah galkapte dona peuhmah om nawn lo hi. Tua bek tham lo, a myo tengna uh zong pen Tonzang bek hi phial maw, Tonzang ci leng zong Tonzang myo lian bek hi in ah, a uk zo pen tua lo, Rihkhawdar myo tua gel bek pian hong suak mawk in ah, CNA te pen amau thautawi masa le a picing masa hi ung a cih zenzen hangin ah, amau i picin dan le a gamtat dan uh pen kilehbulh mahmah ahih manin ah, tu laitakin ah amau pen SAC tawh kipawl zah ciang dongin ah a kituat laitak ahi hi. Tua hi in ah hih 2021 SAC in ah ukna hong lak khit tak ciangin ah myo sungah pen nasa takin ah hih CNA te in ah hong kap giap maw, Thantlang hong kap tak ciangin ah SAC te zong honpi khat a sih tak ciang amau pen inn le lote hong haltum dikdek mawk hi. Tua hi in ah hih Thantlang pen mipi i om nawn lohna mun le mual khat hi mah leh tuni tan ciang dong pen la zo lo mawk hi. A hang bel tampi tak om in cin, den a i gen dan a, a CNA te taktak in a dopih lo banah amau pen amau i ummawhna zah sangin a zong na haksa zaw ci ni maw. Hih myo la hi mah leh zong mipite om nawn lo banah gamlakpi khat hi ta ahih manin ah mi tampi i si hangin ah pen i a dingin ah phatuamna om nawn lo ding a ci zong hi kha ding hi. a do suak bangci dia a zawh dong uh do taktak uh le pen a zo kha ding mate, zong zo mai thei ding hi. Ahi zongin ah mi tampi tak in ah sih lawh ding ahih manin ah tuate pen phal lo zaw ci ni maw. I si hangin ah ei a dek khiatna om kei zaw, nidang ciangin ah Khalkha khawng ahi kei le a mundang khawng kizo gai khin leh a hun zui in ah hih Thantlang sungah SAC te pen beibei lel ding hi cih tawh a din khawl hi zaw kha ding hiam bel theihpih khang in ah, vai tuamtuam om ci ni maw. Ahi zongin ah mipi i ten nawn lohna khua na leng zong CNA ten a la zo lo ong suak ta ahih manin ah amau a dingin ah pen maizum huai mahmah khat in ah a kituat ahi hi. The Zotung Post ten ah a thuthatna uh tawh kisai in ah hih CNA galkap bu Solomon in ah tu laitakin ah hih tu hun sung in ah pen kido kikapna kikhan mahmah ding a, Kawlgam bup a pen mipite in ah i hih theihna tantan ah tu laitakin ah mipi thautawite i panpih ding pen thupi mahmah ding hi ci-in ah zong gen beh lai hi. Tua ciangin ah hih galkapte i ukna bei nadingin ah tu laitakin ah gam makai mate NUG te hi ta leh, tu hun sung teng tu kum sung mahmah in ah zong kido kikapna zong nasia mahmah ding hi ci-in ah pulak khia lai uh hi ci maw. Tua hi in ah hih CNF ten zong hih taiyinta thautawi mualtung miten zong pen kidona a nasiat tektek nading mate nidang sang kum dang sangin ah a khauh pai zawk nadingin ah zong pulak khin tek uh ahi hi ci hi. Tu laitak a tu hun sungin ah pen hih CNF ten ah galkap pen do dingin ah kiging mahmah uh ahihna zong mate pulak khiatna Solomon in ah genna nei hi. Mipite pen i hih theihna bangbang in ah kigawm khawm in ah hi lehang pen kimazang mahmah ding hi. Mipite in ah hih tawlanzi nasem, tu laitakin ah PDF thautawite pen i huh ding pen kisam mahmah ding hi ci hi. Tua in ah hih tu kum sung peuhmah in ah pen hih Kawlgam bup ah hi ta leh hih a diakdiak hih Chin Pyine sungah hangsan tak in ah hih i gal ahi SAC te pen i gal bangmah in ah mu in ah kigawm khawm in ah galdo khawm, mipite tawh kikop in ah na sem khawm hi lehang pen i gualzawh ding pen nai mahmah ding hi. Tua ahih manin ah a tu kum bei ma peuhmah in ah Chin Pyine sung pen SAC te i om nawn lohna mun le mual Pyine state khat i suahsak nadingin ah a kihanciam laitak ahi hi ci hi. Tu laitakin ah CDF Thantlang in ah pen amau i myo ahi Thantlang myo pen kap nadingin ah nasa takin ah kiginna zong kinei in ah Thantlang myo pen zawh dong in ah kihanciam mahmah ding hi ci-in ah zong maw hih CDF Thantlang in ah zong genna nei hi. Tua hi in ah nung mahmah in ah zong mate tuma kha khat lai in ah zong hih CDF Khalkha in ah zong pen tu kum bei ma in ah Khalkha pen kila ding kikap ding ahih manin ah a kuamah peuh in ah hong panpih un, kap khawm ding hi hang ci-in ah zong zotna nei khin hi. Tua hi in ah CB ten zong pen tu kum bei ma in ah Tedim kap ding pen amau geelna a nei uh ahi hi. Tua hih bangin i et tak ciangin ah Chin State sungah SAC te i omna ahi tu laitakin ah Thantlang tawh, Khalkha tawh, Tedim tawh, a diakdiak tua teng thum, a thupi penpen mun thum om lai ahih manin ah hih taka a ditah khan ci ni maw, mun le mual a om thautawite in ah tu kum sung peuhmah in ah kap ding pen geelna a nei tek uh hong suak in ah, a kician mahmah bel, CB te in ah Tedim kap ding cih bel kician mahmah in ah Thantlang le Khalkha bel lamet huai kei maw, Thantlang bel lamet huai zaw in ah Khalkha pen a kap pak ding uh pen zong baih khin pak lo ding in ah zong kigen hi. Tua Chin media pawlkhat i genna pen Thantlang pen kikap nadingin ah a kigingsan mahmah laitak a kihanciam hi in ah van le na thauvui thautangte pen a kikhol laitak ahi hi ci hi. Tu laitakin ah pen kido kikapna om nai lo in ah, a sawt lo in ah pen kikap ding pen bangci dia kiging holsa in ah kiom ta ahi hi ci-in ah Chin media pawlkhat in ah zong suahsakna nei khin hi. Tua hi in ah CNF CC te lam pan hi ta leh CB kipawlkhawm maw, Chin Brotherhood te lam pan hi ta leh tukum sung 2025 sung in ah SAC te i om nawn lohna suahsak nading in ah hih kipawlna phuaih nihte i genna tungtawn in ah na hong sem takpi uh diam cih zong a lunglut huai mahmah khat hong suak hi. CNF te in ah na hong sepna kah hi leh bel CB ten bel a kap ding uh pen amau bel kigingsa in a om khin ahih manin ah CNF ten i nasep ding bek kisam lai ahi hi. Chin State sung zong SAC te om nawn lohna hong suak khin taktak le pen galkap thautawi, mipi thautawi ci ni maw, tua sung teng pen hong muh nop toto lai ding ahih manin ah Chin State sung pen nidang ciangin ah bangci dan in ah hong ki-uk to ding hiam cih zong a lunglut huai mahmah khat hong suak to ding hi. Tua ciangin ah SAC te maw, kham lamah hong kah to te in ah Tedim mualpi amau i kiphualsatna maw, mualpi a om uh hi in ah, hih mualpi pen SAC te in ah mei tawh hal hi ci in ah hih CDF mipi galkapte tawh kinai khat in ah Chin Hawk Media tungah genna nei hi ci hi. Amau i suahsak dan tawh kisai ahih leh pen kham lamah hong kah to SAC te in ah tuhun sung teng in ah Tedim myone sungah om ahi mualpi pen mei tawh hal ahihna pen a kician hi ci in ah genna nei maw. May kha 27 ni a kipan mualpi lamah meikhu zong a kimu zel hi ci hi. A cilina ahih leh pen hih SAC a site pen mei tawh hal dingin ah ki-ummawh hi mah leh a hoihtakin ah ki-et tak ciangin ah inn a halna pen a kician sitset hi ci hi. CB sung hi ta leh CC sung panin ah a dalna uh hangin ah a kido kikapna pen tuni tan ciang dong khawl nai lo ci ni maw, a nasia lua hi lo hangin ah dai cih bang om nai lo in ah, mualpi panin ah SAC te pen kalsuan toh zawh loh nading uh, hong masuan toh zawh loh nading un ah mipi thautawi te in ah a dal laitak uh ahi hi. May kha 19 ni in ah Kawlpi panin ah kham lamah hong kah to SAC 800 kim dingin ah a ki-ummawhte ahih leh pen a CDF Sizin hi ta leh, amau i CC sungah maw, KKG, PDA, CNF te mahmah zong in ah zong pawlkhat in zong bel huh tuak in ah May kha 21 ni a kipan a tuni tan ciang dong dal theih dandan in ah kidal ahi hi ci in ah CDF, CDM Sizin lam panin ah khat in ah zong amau i social media Facebook laimai ah pulak khiatna zong a nei ahi hi. Hih kido kikapna sungah SAC te pen a kidalna sungah thautawi maw, Chinland Council panin ah pawlkhat le Chin Brotherhood panin ah pawlkhat pen kigawm khawm in ah a dal khawm uh ahi hi. Tua hi in ah hih kido kikapna sungah CDM Sizin panin ah Tang Suan Van Mung in ah zong a nuntakna zong hong pia khin ahi hi. Hih mualpi khua, hih a kihal ahi mualpi khua pen inn 70 khawng a phakna inn khua khat hi in ah Kawlpi panin ah tai 8na a pha a om khua khat zong ahi hi. Tua hi in ah hih tawh kisai in ah Tedim i Times i suahsakna pen inn nih kihal hi ci maw, a khuabup in ah pen a hal tom hi sam lo in ah amau i hal nopna inn nih khawng a hal hi leh kilawm hi. Tua hi in ah a kihal bel a kihal hi in ah a veka kihal maw bel hi liang sam lo in ah inn bangzah kihal hiam cih pen Tedim Times i suahsakna hi leh inn nih ci in ah hih pen man taktak ding maw cih bel en zong theihpih lian lo ahih manin ah ahi hang a tamzaw in ah pen a halna pen media te in ah pulak khin tek uh hi. Tua ciangin ah Zogam lam thuthang lamah pai ding hi lehang Ciau lui kantan in ah a pai Ngalbual khuami khat pen tuikhang lua ahih manin ah tui kia in ah a tuni tan ciang dong kimu lo hi ci hi. A thu tawh kisai in ah pen May kha 31 ni in ah Ciau lui a kanna panin ah a kia ahi hi ci hi. Ama min ahih leh pen Do Khan Khual hi in ah kum 42 a pha khin Ngalbual khuami khat ahi hi. Ciau lam panin ah hih Mizo gam lam pan ci ni maw, Kawlgam lamah a ciah ding hi in ah India le Phaltang a Bulfek khua kikal ah maw, hih Ciau lui kantan in ah a kanna panin ah tui tam lua ahih manin ah tui in ah taisuak hi. Amah ahih leh pen ahi kantan sawm laitakin ah midang a gei-a omte in ah kham kei mate, tui khang lua hi, tui tam lua hi, kan nai kei in cih bangin ah gen hi mah leh kikham zo lo in ah a tui a kan teitei hangin ah tui tam lua ahih manin ah tui sungah a kia ahi hi ci hi. Tui khang lua ahih manin ah kuamah in ah delh ngam lo maw. Tuni tan ciang dong kimu nai lo hi in ah hih Champhai lam a maw, SYMA, YMA te i, YMA te in ah a Ciau lui dungah mipite in ah a mitvak takin ah mate, khuadak in ah i muh khak a ahih leh i gen ding mate, YMA tungah zaksakna i neih ding ci-in ah zong thusuahna bawl uh hi ci-in ah Tedim Times mah in ah zong suahsakna nei hi. Tunai huam sung teng pen Zogam sung hi ta leh hih India Mizo gam lam mahmah ah zong nasa takin ah guah cin ngekngek zu ngekngek in ah kal khat val bang hong om to ta ahih manin ah inn kicim lam kicim pen Zogam sungah tam mahmah bek tham loh, Tedim ngiat ah zong pen mawtaw lut ding zong baih nawn lo ahih manin ah van man zong khan cihtak khang banah van tung nawn lo ahih manin ah antang sathau pen lei ding zong tawm mahmah hi ci-in ah khuasung mite khat in ah zong pulak khiatna nei maw. Tua in ah tui guah tam luatna hangin ah van kipua thei lo ahih manin ah guahtui pen a sawt lo in ah a kan mengmeng dingin ah zong a thupi mahmah ding hi. Lam pongman a ngeina, lam ngeina pen kitawn thei pak lo ding ahih manin ah a lam lui tot nading pen lah lam sia mahmah banah guahtui tam lo ahih manin ah bangmah a kitawn thei lo ahih manin guah beek zu kei hen la hi leh van zong ahi ciang khat pen a kipua zo sam ding ahih manin ah guahtui hong kang photphot leh bel van mante zong damdam in ah kiam dingin ah a kilamen phot maw. Tua ciangin ah PDF Zoland in ah training thak, siamsin thak a kah nuamte in ah PDF Zoland hong contact un ci-in ah June kha ni 3 ni in ah suahsakna nei hi. Training tentan a kah thak nuam khangnote PDF Zoland tawh mapang khawm in ah gambup suahtak nadingin ah nasep hoih sem ni ci-in ah amau i social Facebook laimai ah PDF Zoland page panin ah suahsakna nei khia uh ahi hi. Tua ciangin ah a banah ZRA Eastern Command in ah zong Zogam galkap bu sinna maw, bulawng tentan, bulawng training zong a kizo in ah a tha le ngal neih le lam sum le pai tawh i pankhop ciat man ah lungdam thu kong ko uh hi ci-in ah ZRA Eastern Command lam panin ah suahsakna nei hi. ZRA Eastern Command lam panin ah Tonzang kido kikap zawh galkap bu training piakna a neih masakna uh ahi hi. ZRA Eastern Command lam pan zong mailam ah amau i galvai hong bangci danin ah hong gelto ding uh hiam cih zong a lunglut huai khat hi in ci-in ah maw, ahi zongin ah Zogam Tonzang kap kik ding bel tuni tan ciang dong thu le la bangmah hong ging nawn lo in ah Zogam lam bel kido kikapna pen a dai dipdep phot hong suak hi. Khai le tuni Zogam sung thuthang hi ta leh Chin State sung thuthang i genna tua zah hi in ci-in ah hong etsak hong ngaihsakte tungah lungdam mahmah hi le mailam ah zong tha hong pia tangtang lai un ci-in ah hong thum nuam hong ngen nuam i ngei le lungdam ei le maw.